Já, ég sé að þið eru að takast fundin upp. Já, við vorum að ræða það hvort það væri ekki rétt að gera það. Og svona, ef það hefnast okkarlega, það geta þótti sett á neti, sko. Já, já. Mér það sniðust. Þá sjá enn fleiri þetta. Eyþór mættur. Já, góðan daginn. Dag og dag. Góðan daginn. Er þetta ekki fjölmennt? Ég reikna með að ég reikna með því að þetta gríðarlega mikið spenningur. Já, já. Ég veit ekki þið þekkið kannski, ég veit ekki hvað svona fundir eru almennt sóttir. Það voru að misjönd að hann oft ekki dofvel, sko. Nei. En það veit ekki hvernig það er þegar þetta á netinu, höfum svo sem ekki reynt á þau, sko. Þetta náttúrulega kannski ekkit svona kontroversiellt, umdilt mál í bænum eða hvað, en kannski þykir spennandi mál. Já, vonandi. Ég hugsa þetta sé nú ekki umdilt, ég veit það ekki. Nei, það er ekki líklegt. Og svo er þetta kannski, þetta er ekki final call, eins og heitir. Nei, það er búið að auglýsa í rauninu. Menn er svona. Þannig að það er, við sjáum bara til, mér þetta spennandi. Þetta spennandi miðill að spurði hvort að annarkvæmdi Eyþór eða Freki dundir ekki afturinn á hvergerðingar síðan að þessi fundur sem byrjaðar og fólk getur alltaf droppað inn, sko. Freki er svo góður í því. Hann. Og það þarf að setja eitthvað meira katsi. Ég var nýri bónus og spurði fólk hvort að það ekki sé auðlýsingun á hvergerðingum og það kom alveg fjöllum. Svo hafði það bara sé myndin og las ekki textan sem ég hafði sett. Okay. Þú voru að setja eitthvað katsi. Heyrði, en ef bara ekki að byrja? Klukkan orðin, eina mínúti yfir. Þannig að ég ætla bara að bjóða ykkur velkomin til þessa fundar. Þetta er kynningafundur á deiliskipulagstillögu við Varmá. Svona ljósi aðstæðna er þessi kynning rafræn og svo verður ítalegri kynning síðar þegar að bæjarstjórn hefur samþykkt að auglýsa. Með þessum fundi verið að kalla eftir til viðhorfum og sjónarmiðum bæjarbúa og annara sem hafa áhuga á þessu svæði. Þetta svæði er mjög skemmtilegt. Það er ekki víða það sem er búið upp á íbúðarbyggð við á, talunum svona fallega á eins og Varmá er hér hjá okkur. Þannig að þarna er búið að vanda til verka. Bærin eignaðist þetta land allt saman, smám saman. Hveragilsberg kaupir friðastaði 1986 með erðafestu sem að síðan var innleist fyrir einhverjum þremur árum síðan. Eftir jarðskjálftan eyðilögðust húsin í Álfafelli og með sérstöku samkomulagi við ríkissjóð sem þá var gert ónýttar húseignir þá eignaðist bærin það land einnig. Það var ákveðið að fara í þessa deiliskipulagstillögu með sérlega metnaðarfullum hætti og tengja svæðið við miðbæinn með göngustíg með frá Varmá. Og það er ekki oft tel ég sem að tveir skipulagsfræðingar eru með sama svæðið. Þráin Hauksson hjá Landslagi hefur séð að gera deiliskipulag fyrir göngustíginn og þær tengingar á meðan að Páll Gunnlaugsson hjá Ask Arkitektum hefur séð deiliskipulagsgerðina að öðru leiti. Þessi fundur er hefðbundin tímsfundur. Hér er fundarstjóri Gísli Páll Pálsson sem ætlar að taka við þegar ég er búinn. Og tæknistjórinn er sá sem er að borða prins Pólo að þarna fundurum, það er Friðrik. Þannig að, og þið þekkið þetta vonandi, eða ég er komin með athugasemdir þá er þetta að fara í spjallið eða byggjum orðið og Gísli fer betur yfir það. En ég vil líka færa ykkur góða kveðir frá Guðmundi Baldurssyni sem er því miður veikur í dag, annars hefur hann borðið hittan og þungan af þessu skipulagi, hann verður vonandi kominn eldhress í vinnu á mánudaginn og heldur þá þessari vinnu áfram. En Gísli Páll, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir og verið velkominn og gaman að fá að vera með ykkur. Við höfum þetta tiltölulega frjálslegt, við byrjum á tveimur kynningum, annars var Páll Gunnlaugsson frá Ask Arkitektum, hann ætlar að fara yfir skipulagið og svo kemur Þráin Hauksson frá Landslagi, þeir eru stígagerðina og stígana og umhverfið
og síðan verða umræður og fyrirspurnir og eins og Aldís benti á þá var þetta nota spjallið eða biðum orðið og fólk á að geta unmjúta sér sjálft eða sett hljóð á sjálft, ég veit ekki að það vantar að íslenskt orðið verið þetta að unmjúta og mjúta þannig að ég gef þér bara orðið, Páll, gjör svo vel Ég held að við, takk að þér fyrir Gísli ég held að við ætla að hafa þetta akkurat öfugt ég held að þráin byrji og svo tek ég við Allt í góðu, ég vissi það ekki Ég veit að það var ákveðið fyrir 5 mínútur Já, takk fyrir það, komið sæl Ég heiti Þráin Hauksson frá landslagi og ég ætla að deila skjánum með ykkur hérna þennan gera fyrir því að þið sjáu það núna Ég ætla rétt að nýta mér hérna fyrstu tvær glærurnar úr kynningunars Páls bara til þess að svona, já, árétta þetta samstarf þessara tveggja ráðgjafa fyrirtækja í góðri samvinnu við Hvergerðis bæ og þetta svæðið sem að ræða hérna sem sagt meðfram Varmáni alveg frá lystigarðsdeiliskipulaginu og upp undir íþróttasvæðið, upp undir Baulufoss og okkar hlutverk í þessu verkefni að svona landslagsarkitektana að fókusera á umhverfi Varmár sem náttúrulega best geymda leyndamálið austan Kamba og hefur upp á gríðaleg sko tækifæri að bjóða þetta náttúrulega einstakt svæði hvað náttúrufar varðar og þarna sem sagt ónumið land í því að greiða leiðir útivistafólks og þess vegna ferðamann og gesta um þetta svæði. Við sem sagt erum að horfa á deiliskipulag sem sagt nær hérna frá göngubrúnni hérna og þar sem að mörk deiliskipulag Fossflatagarðs hérna endar og alveg hérna upp undir Baulufoss og það akkurat á þessum kafla sem við erum að horfa á aðgengið að ánni við þekkjum náttúrulega það hægt að brölta þarna og á köflum en heilmikil tækifæri í því að bæta þarna alla aðstöðu til þess að hérna, virkilega opna þarna á greiða og góða gönguleið. Hérna sjáum við svona efri hluta svæðisins þar sem að við erum náttúrulega að leggja okkur í núverandi legu þar sem að stíg þar sem er en hérna neðri hlutanum en reiknum með að fara hérna í gegnum lóðuna hjá Frost og Funa og áfram eftir bökkunum hérna upp úr og náttúrulega því þetta er árgil, árfarvegur sem að bólnar og hérna síbreytilegur eftir vatnsmagni þá þurfum við að grípa að svona horfa til sértækra lausna og svona hérna sjáum við líka að þarna liggja til dæmis vatnsæðar hérna í rörum sem að þarf svona að horfa til að koma kannski betra skikk á líka í tengslu við það að aðgengið er bætt. Náttúrulega eins og ég sagði einstakar jarðmyndanir landslag náttúrulega sem tengist bæði bara ánni sjálfri fossunum, flúðunum og hverum alveg niður í hérna vatnsborð þó að þeir séu í öðru sveitarfélagi þá þetta svona sem við köllum landslag að láni við hérna njótum þess handan ár að horfa á þetta landslag hér og svo á þetta svæðis líka sögu, virkjanasögu og atvinnusögu sem tengist náttúrulega rafstöðar, byggingum og stíflum og mannvistar hérna leifum þar, sjáum hérna örla á undirstöðum undir hérna stokk sem hér var í ánni. Hérna erum við með yfirlitsmynd þar sem að við sjáum svona allt skipulagið inni en Páll mun lýsa betur byggðinni sem að skiptist annars vegar í atvinnu svæði og hins vegar íbúða byggð en við náttúrulega eigum hérna þennan möguleika að opna á samfelldaleið meðfram ánni og gera útsýnistaði á völdum stöðum og tengja þetta þannig bæði alveg áfram sem sagt upp í
upp fyrir Baulufoss, upp að íþróttasvæðinu og inn í Ölfusdalinn. Og þar sem að hérna og en að eita þarna mismunandi aðförum til þess að greiða þetta aðgengi. Hérna erum svona með aðeins það sem við hérna draugum okkur aðeins inn í hvort hluta fyrir sig ef við svona horfum á Frostafundan sem svona miðjuna í svæðinu og þá er það neðri hlutin og hérna erum að sína, sem sagt, hérna sjáum við deiliskipulagsmörkin rauða brotna línan hér og sömuleg hérna upp fyrir hvernig þetta nær upp fyrir Baulufoss. Við erum svolítið að reikna með bara þessum stíg og á völdum stöðum eins og í kringum gömlu rafstöðuna að þar verði hérna, gerð aðstaða betri en hún í dag og nýtt og tækifæri sem þar liggja. Rétt að nefna hérna líka, við erum að svona, höfum sýnt hérna mjög svona götusnið á Breiðumörkinni þar sem við erum annars vegar sko, með þetta götusnið við meðfram atvinnulóðinu þar sem við erum með akbraut gangstétta beggja vegna og slítum nýjan stíg byggðamegin hérna frá með grasræmu og svo erum við með þrengra grötusnið hérna við íbúðlóðunar og svo gerum ráð fyrir þrengingum þar sem við viljum tengja gangbrautir yfir. En rétt að nefna þá hérna sem svo sérstaklega að draga út úr þessu svæði við gömlu rafstöðuna. Þar hefur henni hérna Hafsteinsdóttir arkitekt verið að skoða þetta mál með tilliti til þess að gera þetta þessar rústir hér og merku söguminjar að svona sýningar aðstöðu og það eru til sem sagt, alveg frá því að já, við vorum að vinna hérna í aðalskipulaginu 1993 þá var viðrað svo hugmynd að gera göngubrú á stöplunum sem eftir eru hérna út í vatninu en svona skoðun af því máli leiddi ljós að það hérna, þótti ekki traust þannig við höfum verið að skoða aðrar útfærslur á sömu hugmynd að komast hérna í hérna meðfram ánni og jafnvel yfir vatnsborðinu og útbúa einhvers konar brúar mannvirki hérna sem er þá svona útsýnispallur fyrir þessa söguminjar hérna og tengist á þessu hérna og þetta lýsum við svona betur hérna. Hérna eru náttúrulega með gamla mynd af rafstöðarhúsinu. Hérna er mynd frá henni sem að hérna sýnir hvernig er hægt að gera breyta þessu í sýningarafstöðu og hérna er aftur svona þessi hugmynd um að því að bara það er mjög erfitt að koma fyrir góðum stíg hérna í mjög brattri hliðinni. Það sem er þetta svona leið til þess að sneiða framhjá því og um leið að svona undirstrika sérstaklega þessar minjar sem hérna eru í og geta sagt alla söguna vel um rafstöðuna. Hér er svona, erum að sýna það líka út af, við erum að leggja áherslu á það að þessi leið verði aðgengileg öllum, bæði neðanfrá og ofanfrá og þess vegna þurfum við líka vegna þessara þrengsla sem hér eru að krækja hérna út fyrir. Erum allavega að sýna þann möguleika með einhvers konar brú og eða ástillan sem að krækja hérna og er þá lárétt leið utan um þessa byggingar. En auðvitað er þetta ekki hönnunar útfærslur, þetta er meira svona prinsipið í málinu og svo er sjáum við hvert það leiðir í framhaldun en við teljum til þess að þetta verkefni gæti alveg verið styrkhæft úr framkvæmdasjóði ferðamannastaða vegna þessa tækifæra sem þarna eru. Og hérna erum við að sýna til dæmis áningastaði og útsýnistað þar sem við vorum að horfa á hverina hérna í hlíðinni hérna hinum einn við Frostafuna og svona gefum þetta til kynna hvernig það gæti tekið svo út hérna í landslæðinu en aftur þetta er ekki hönnun, þetta er meira verið að velja staði og skilgreina í deiliskipulaginu sem áningarstaði. Og sömuleiðis á Efrasvæðinu, Páll á eftir að, eins og ég nefndi á hann, aftur að lýsa þessu deiliskipulagi og fyrirkomulagi byggðar betur en við sjáum að hérna uppi Baulufoss eru einstök tækifæri í því að hérna
bæta við þá upplifun sem þar í dag, náttúrulega með þekki það að þarna hefur fólk haft gaman að sulla í ánni en við sjáum alveg möguleika á því að hérna gæti orðið einhvers konar ferðaþjónusta á þessum reiti, á þessum atvinnulóðum og jafnvel einhvers konar laugar eins og landin uppgötaði hér á síðasta ári út um allt land sem að það eru svo litlu baðstaðir eins og Guðlaug á Akranesi eða Vök á í Fellabæi eða hérna Húsavík eða Hossó sko að það er okkur finnst vera tækifæri til þess að gera eitthvað slíkt á þessum stað hérna og sem þá líka þá í svona endapunktar á þessum göngustíg en í beinum tengslu við Baulufossinn. Og hérna eru líka svona í að því að þarna geti verið gerðir betri útsýnir staðir og aðgengið greitt að en í svona góðri sátt við samt þetta landslag. Og hér eru bara svona dæmi lausnir við þessar aðstæður þetta er bara ofar í Reykjadalum þessi timburstígar teljum að þetta sé heppilegt að vinna með einhverja svona lausnir í niðri í gílinu þar sem við getum átt vona að sést í efri hluta gílsins þar sem við getum átt vona því að áin bólni og flæði vel við bakka sína og þá þurfum við að nota lausnir sem að þola það að flæði yfir frekar en hérna ef við værum með hefðbundin til þess malastík þá bara myndi það efni allt geta skolast í burt í millum vatnavöxtum. Þannig að við erum svona orfa í eitthvað í þessum dúr og svo ætla ég að held ég að enda bara á þessari mynd hérna sem að sýnir svona bara aftur þá hvernig þetta tengist náttúrulega allt bænum og Fossvallagarðinum. Við erum með þessa tvo póla íþróttasvæði Fossvallagarðinn og þetta er þá þessi græni hlekkur og græni þráður hérna milli sem hengir allt saman og náttúrulega byggðin hér mun líka njóta góðs aðeins og eiga þannig greiða og góða leið og ífallu umhverfi niður í bæ. Já, held ég sé hérna. Og við Billy? Já, takk frá, þetta var bara stutt og snakkarlega góð kynning. Ég ætla að áður hún að fyrirspurnir eru lifðar, þá ætlum við að fá hann Pál til að fara yfir sjálf skipulagið, gefa svo vel Pál. Og það heyrist ekki í þér, Pál. Nú heyrist í mér. Alltaf góð, já. Þá ætla ég sem sett að deila með ykkur skjá sem við sjáum hér, vonandi. Þetta er eins og þráum kom inn á áðan, þetta er sem sagt kalla þetta deiliskipula við Varmá og þetta er Varmáin svona líkir leikandi í öllu þessu leikriti og ég ætla svona aðeins að fara yfir það sem við höfum verið að gera þarna. Hér er sem sagt þessi guli reitur sem við sjáum hér, það er reiturinn sem við erum að fjalla og í aðalskipulagi er fjallað hann í aðalskipulagi 2017 til 2029 er fjallað hann og það er talað hér sem sagt áfram heimild til rekstur garðyrkjustöðvar eins og muni þá voru hérna garðyrkjustöðvar og slíkur landbúnaður og síns að gert ráð fyrir hreinlegri atvinnustarfsemi sem verslun og þjónustu og ferðamenn eru svona nefndir. Það sé heimilt að reyta íbúðir af 30% heildarbyggingamagni á svæðinu og síðan er áréttað að byggð sem að þarna verður að hún skuli taka mið af því að svæðið meðfram Varmá nýtur hverfisverndar. Svo ég að tala að áhersla byggðin falli vel að landi og það sé eins til tveggja hæða byggð. Þetta er sem sagt segir aðalskipulagið og er kannski náttúrulega okkar megin leiðaljós en það er kannski gaman að nefna það hér að það var haldin íbúafundur, mér maður rétt nú mann ekki alveg dagsetningu nánu þar sem menn voru að fjalla ymmið þetta svæði og þar komu þessar áherslur vel fram. Hérna eru bara svona myndir af deiliskipulagsvæðinu, á þráinni búin að sína ykkur myndir af ánni, nú ég kannski að sína meiri myndir af svona því sem að hennu byggða umhverfi við ána og þetta þekki þið náttúrulega
vel. Hér er svona byggðin, hér er opin svæði við Breiðumörk sem að við erum kannski að fjalla í þessu deiliskipulagi og hér neðst eru tvær eldri myndir af friðastöðum sem að eru núna búið að fjarlæga. Þarna voru gróðurhús og slíkt og við viljum gjarna sjá svoleiðis byggð þarna áfram. Sko markmið með deiliskipulagi sko er að í fyrsta lagi kannski að tryggja gott aðgengi að varma og það svolítið það sem að hérna þráin hefur verið að lýsa og tengja svæði við aðal stígakerfi bæjarins. Við erum líka að heimila það að það verði svona hvað ég að segja, tákn Hveragerði sem eru gróðurskálar og gróðurhús og slökktu að þetta fái að halda sér, að menn fá að reisa gróðurskála á lóðum. Við erum að leggja áherslu á ferða og heilsutengda þjónustu og leggjum áherslu á húsfalli vel að landi og byggðin endurspegli staðarandan. Og það erum við að gera svona með svona áherslum á notkun ákveðina byggingarefna, ákveðið yfirbragð og svona að byggðin verði svona hluti af landinu, ef maður getur sagt sem svo. Hérna er svona loftmynd sem sýnir hvernig við höfum kannski skipt þessu deiliskipulagssvæði í meginatriðum, í þrjú svæði. Þar annars vegar, það starfsemi nyrst sem að þar sem að friðastaðir voru hér áður. Síðan gerum við ráð fyrir íbúðabyggð hérna við Breiðumörk og að Frost og Funa. Síðan er Frost og Funi er hérna sem sagt atvinnustarfsemi áfram og hóteli hérna eins og þið þekkið. Þannig að við erum að fjalla í sjálfu sér í þessi þrjú megin atriði, þessi þrjú megin svæði í deiliskipulaginu. Og ef við tökum aðeins svona skýringaruppdráttinn hérna, þá sjáum við hérna friðastaðalandið sem var áður og við sjáum Frost og Funa hér og við sjáum rafstöðuna hérna. Hér á þessu svæði gerum við ráð fyrir því, hér gerum við ráð fyrir að sé svona starfsemi sem er í tengslum við það sem við höfum sagt að tengslum við ferðamennsku, tengslum við kannski gróðurhús, hreina starfsemi og ekki svona aggressífa starfsemi, heldur starfsemi sem er hæfir þessu landi. Við viljum gjarna sjá brugghús, ylrækt, við gerum ráð fyrir því að það sé heita laugar eins og þráum kom inn á áðan á þessu svæði hér og gjarnan sko hótel á hér gerum við gerum ráð fyrir svolítið meiri uppbyggingu hér kannski heldur en annars staðar en hér gæti verið upplagt fyrir hótel sem tengdist þessari baðaðstöðu og svo er náttúrulega íbúðnar hérna við miðbyggið og aftur hótel hér og rafstöðun hérna syðst. Þetta snýr náttúrulega norður snýr hér beint í vinstri en það er dálítið ólögulegt þetta svæði með að norður snú upp en svona lítur svæðið út. Yfirbrag byggðar er svona þannig að við svona erum að tala um að byggðin endurspegli staðaranda svæðisins. Við erum að leggja til að það séu græn þök hér á þessum húsum sem að eru ný byggð íbúðarhús. Við erum líka leggja áherslu á þá að séu náttúrulega klæðningar, séu svona náttúru efni utan hús og séu ein til tvær hæðir og hér erum við líka tala um að á þessu svæði séu beitt blágránum og ofanvatnslausnum sem þýða það að við reynum að láta ofanvatn og slíkt fara sem minnst í kerfi bæjarins heldur svo reynum að hreinsa það áður það fer skiluði frá okkur og beitt svona sérstökum aðferðum við það. Gras á þaki er mjög hentugt kannski til slíkra lausna vegna þess að það seinkar því að vatnið renni af þakinu og beinir í jarfinn af því að grasið verður blautt og vatnið gufar upp. Og stundum tala menn um að gras þá erum við að skila, því svæði sem við leggjum undir húsi, við erum að skila því aftur til náttúrunar að einhverju leiti með því að vera með grasþök.
Við leggjum líka áherslu á útivistarsvæði og gönguleiðir. Hér náttúrulega gerum við ráð fyrir því að byggðin og tengist stígakerfinu sem að þráin var að lýsa áðan. Og við gerum líka ráð fyrir því að hérna við Breiðumörk sé góðu gönguleið sem að tengi síðan stíg niður í skóla. Og síðu erum við að tala að þetta útivistarsvæði sem myndast hér að það þjónar jafnt íbúðum sem ferðamönnum og öðrum sem að vilja heimsækja okkur og þetta verði svona ein harmonía ef maður getur sagt sem svo. Hérna getum við sagt að við erum að tala svona nýja byggð við Varmá. Hér sjáum við yfirlitsmynd þar sem við sjáum þá starfsemina hérna efst, íbúðabyggðina og síðan hóteli hér neðst. Og hér sjáum við uppdráttinn sjálfan, þar sem við erum að gera ráð fyrir því og hér sjáum við að það sem er grænt hér er íbúðabyggðin og það sem er gult er hérna starfsemin og við sjáum það að við gefum rúma byggingareiti fyrir byggð á þessu, fyrir ef við tökum þetta fyrir, svæði fyrir að gerum við rúma byggingareiti, við gerum síðan ráð fyrir því að byggð sem er hér verði einhæð, sem er næst Breiðumörk en geti farið upp í tvær hæðir næst Breiðumörk og sé ein hæð hérna næst Varmáni. Það sem við getum eru þá aðeins að draga okkur svona til hlés frá stígnum hérna niðri þannig að byggðin verði ekki svona yfirþyrmandi ef maður getur orðað sem svo. Hér sjáum við hérna hinn uppdráttur sem er svona skýringar uppdráttur þar sem að gerum yfirlit yfir stærðir og fjölda íbúða og slíkt og hér sjáum við líka sneiðingar í þetta land og þannig að svona reyna að gera grein fyrir þessari byggð sem að þarna kemur. Eins og kom fram hjá Gísla áðan og Aldísi þá er þetta svona einhvers konar forkynning á þessu deiliskipulagi. Þetta hefur verið unnið í nánu samráði við skipulagsnefnd og síðan bæjarstjóra og Guðmund og hérna það gert ráð fyrir því að þetta fái og skipulagsnefnd hefur að sjálfsögðu skoða málið fjallað málið og það gert ráð fyrir því að núna í byrjun mars munu skipulagsnefnd taka þetta mál fyrir og síðan munu bæjarstjórn þá hugsanlega samþykkja þetta á sínum fundi miðjan 16. mars ef ég þekki rétt. Þá fer hinn formlega kynning fram á skipulaginu og það hefur verið ákveðið að svona brydda upp á þeirri nýjung á þessum tímum þar sem að engin má hittast og ekki má vera með alvöru fundi. Það er að nýta frægasta gangi Hveragerði sem er gangurinn frá Bónus yfir í ríkið. Að hérna nýta hann til þess að við munum setja uppdráttinn hérna á gólfið eins og við sjáum hérna á þessari mynd og síðan að vera með skipulagsuppdrætti og ljósmyndir á veggjunum hérna til hliðar þannig að það fari ekki fram hjá neinum hvergerðingum hvað er að ræða. Þessi kynning fer sem sagt fram eftir að bæjarstjórn hefur samþykkt málið og samþykkt það til auglýsingar. Þannig að hérna, þá held ég að ég hafi kannski ekkert mikið meira að segja um þetta. Takk fyrir það, Páll, og þið báðir. Orðið er laus. Það er kannski að vera með einhverja mynd svona til dæmis sem að þá undir lausa orðinu. Það var tækni tröllið hérna á móti verið að spyrja hvort þú getið sett í fullscreen, þannig að það sé aðeins stærri mynd. Það séu þetta. Hún er ekkert mikið stærri en ok, hún er svona. Þetta er fullscreen. Er einhver sem vill spyrja eða senda línu inn á spjallið? Þá getur bara rétt upp hönd og þetta hafa nú verið skýrt hjá að hljóta að vera einhverjar spurningar. Laufey Rún, gefur svo vel. Takk hella. Ég kannski ekki beitt með spurningar til Páli eða Þránni.
En ég tók eftir því í deiliskipulagslýsingunum fyrir friðastæðarreitin frá maí 2019 að kemur fram að veðurstofan hafi sendt inn bréf varðandi sprunguna í Reykjafjalli og það kemur fram að leggja þar mat á hvaða áhrif þessi sprunga hefur á skipulagssvæðið ef hann fyllar hreinur. Og mann langar bara að vita hvort það væri eitthvað mat búið að leggja það, eitthvað vinn í gangi varðandi hættumat og já. Eitthvað gert ráð fyrir því? Já, takk fyrir. Páll, villu taka þennan bolta strax? Það er gott að hafa Guðmund Valdursson reyndar. Já, ég segi það. Ég get eiginlega ekki svara þessu að neinu alvöru viti. Ég er að sjálfsög búin að heyra þetta, en ég get ekki svara hvernig vinnan, hvernig þetta er stendur. Þetta var rætt innan nefndarnarlaufi og það var ekki talin hægt á að þetta færi þarna niður. En því miður Guðmundur ekki með okkur og hann myndi vita alveg nákvæmlega svörun um þetta. Við getum alveg fengið hann líka til þess að hafa samband við þig eða svara þessu betur. Já, endilega. Ég hefði, já, mikið áhuga að fá að vita betur um þetta. Sjálfsagt mál. Fleiri sem vilja spurja eða koma bara með komment, það má segja sína skoðun á þessu og það þarf ekki að vera spurningar. Heyri í mér. Já, ég heyri í einhverjum. Já, Róbert hérna. Já, gjörðu svo, Róbert. Já, alveg að hvað mér. Sætt Róbert. Þetta aðeins að forvitast hérna frálinsismáli þarna á þessu svæði. Ég sé það þér með hérna allra, já, þarna niður í kvosinni, niður í landinu þarna. Er þá meiningin að húsið alveg að kamur tengist þessu eða dælustöðni, sko, sem þar? Já, það ef ég get svarað því að það gert ráð fyrir því að það dælustöð hérna norðan við, dælubrunnu norðan við, já, við getum að sunna við Frost og Funa, síðan gerum við ráð fyrir öðrum dælubrunni á þessu svæði sem að myndi sennilega tengjast á Alvokammi líka. Myndi það, já, ég tengi, þá hverfur rótrói hjá mér þá. Ég veit að, ég vona, ég ert ekki að vonast til þess. Það mér alveg sama. Ég fekk bara ekki að setja dælu þarna á sínum tíma. Nei. Þessi dælu upp þarna. En ég setja rottrófna þarna, hún þarna fyrir tvö hús þarna. Já. Og getur alveg verið áfram, mér alveg sama það. En, Guðmundur væri líka maður til að svara þessu. Guðmundur væri líka maður til að svara þessu kannski betur þessa innviði bæjarins. Mér langar líka til aðeins að svona velta fyrir mig hérna, fyrir mig göngustíg þarna á milli húsarnana í Álfafellsreitnum þarna. Já, hérna. Göngustíg þarna á milli, sem leikur nýrtir. Og leiksvæði hér, já. Já, gæti hann ekki alveg svarið bara eftir hérna, götunni, innkeyrslunni þarna, það styttir leið því, ég meina tilkost. Þið bæri þarf að hugsa þennan göngustíg þarna og heyrða hann og svoleiðis að geta ekki tengst bara göngustíg þannig að gangstéttinni sem eru í botlangunum hérna já, veit ég númi hvað er þarna já seinni botlangunum hérna við Álfafellslandinu hérna. Vafalaust gæti gert það. Við höfum lagt þetta hér sem bæjarstíg, hann tengist líka stígakerfinu hér upp frá. Við höfum verið að tala um að setja hérna, þrengingu og upphækkun á þetta svæði hér. Þannig að verður svona lagður svolítið í tengslum við það. Já. Ég munum með fleiri athugasemdir, ég má tala áfram. Já, ok, svo vel, það engin annar við voru heldur þannig. Ég að velta fyrir með göngustíg, ég ekki hægt af göngustíg upp á kantinu hérna, upp á brekkubrúninni hérna, alla leið, þegar hafið með göngustíg hérna niðri, en myndi ekki vera spennandi að hafa göngustíg upp á kantinu. Ráin, því að þú, já, upp á brekkubrúninni. Þú ert að tala um hér upp á brúninni. Já, upp á brúninni, þannig, já. Já. Ég ætla aðeins að sjá hérna hvort ef ég sýni hérna uppdráttinn hvort hann, ef ég kannski stækka þennan hérna aðeins. Þráin, þú kannski getur sagt aðeins frá þessu. Já, við svona, sko, reiknum að aðal upplögunin sé að ferðast niður í árgilinu, en setjum lóðirnar, þó draugunar frá brekkubrúnin þannig að
þessi hérna útivistar umferð er möguleg meðfram atvinnulóðunum en það er þrengra það við íbúðulóðunar þannig að við hérna reynum ekki að koma því fyrir þar og þetta sýnt svona með rauðri punktalínu svona sem þetta er bara hugmynd sko sem já sem segi, við gerum ráð fyrir að þessi leið sé möguleikinn sé þarna til staðar sko svo sé ég á loftmyndinni að þið farið með göngustígum þannig við brúna farið inn á lóðina hjá mér svona. Hér þar sem brúin þar í brekkunni hérna hérna sem ég er að benda á hérna núna þar sem ég er að benda hérna núna hvar ertu hérna ég sé enga bendild dækkaði aðeins ja ja en það bara mér finnst að fara núna. Inn á lóðina hérna hjá mér hérna já Sko, við þurfum kannski að, ertu að tala hér? Nei. Þú ert að tala hérna? Já, hérna, já. Já, við gerum ekki ráð fyrir því að fara inn á lóðuna hjá þér hérna. Nei, það er bara teknað þannig, sko, já, á getur, myndin er það þannig, sko. Það getur verið að það sé svona ekki alveg nákvæmt á loftmyndinni. Já, það er, nú veit meira... ekki kannski hvort að, hérna, þegar velt upp fyrir ykkur, sko, hérna, þessu stígum frá... aðal umferðargötin og niður á stíginn þarna það er svo margir stígar þarna. Hérna erum við tilgang með öllum þessum stígum sko. Þetta er náttúrulega ja þráin er kannski betri til að svara það sem að við erum kannski að hugsa hérna er það að þessi byggð eða þessi þetta svæði uppbyggingarsvæði hér já. Sé svona einhvers konar svona greenfield eins og við köllum. Þetta er svona byggð í grænu svæði og það sem að við höfum svona rúmt á milli þetta er svona þyrpingar þar sem við höfum dalti rúmt á milli þar sem menn geta svona til þess að menn missi ekki til þess að þetta svæði hér bæði þetta svæði hérna vestan við og það kemur nú nýtt hverfi hér upp eftir að menn missi ekki tengslin við varmána og það sé svona slepp allstaðar niður og það finnst okkur svolítið mikið. Þú varst að tala þennan stíð hérna áðan. Já, færa út á götu þarna. Já, hérna færa út á götu og hér er þrengingu sko við þetta. Þetta er einhvers konar þrenging sem áður þú kemur að þessu hotni þegar þú kemur á norðan og hins vegar svona taka aðeins niður hraðan hérna á þessu sæð. Svo erum aftur með þrengingu hér þessi stígandi koma. Það sem við erum að reyna að gera er náttúrulega að taka niður hraðan og svo er kannski aldrei lukkulegt að setja almenna göngustíg um svona götur sem að eru kannski svona ja hvað ég að segja aðkomu götur fyrir bíla en Þráin, þú veist kannski segja eitthvað þetta, er þetta alltaf mikið á göngustígum? Nei, mér finnst þetta að vera svona bara, já, mjög strategíst sett upp svona, einmitt bara út frá því leiðaljósi að við ætlum að bæta verulega aðgengið að ánni og meðfram henni og við erum náttúrulega vonast til þess að þarna komi inn fyrirtæki og starfsemi sem verðskulda þessa frábæru staðsetningu, getur hvaða atvinnustarfsemi sem er og að hérna bæði þeir sem þar vinna og þeirra gestir jafnvel og viðskiptavinir eigi líka þá þeir geti verið að spila þessa starfsemi líka á nálaðana við þetta frábæra umhverfi sko. Ég hef nú ekkert á móti því að hérna þetta sé huggulegt og notalegt og svoleiðis sko en allt svona að svona stíga kalla fram bílastæðis þörf ef fólk vill fara niður hennar stíg þá verið að leggja bílur sínu þarna. Já, þetta er akkurat, þetta er svona Ég meina þetta er rosalega mikið að stígu þarna sem kostar sveitafélag alveg helling alveg hreint. Já, að skapa, að skila sér í Það er ekkert að móti því í sjálfu sér nema bara að er þörf af því og hvað kostar það? Akkurat, að skila sér í betri lýðheilsu. Ég hef ekkert að móti þessu stígum, þannig að séð sko, en hvort það virkar Ég er að móti eiginlega stignu þannig, fyrsta stignu þannig, þannig að milli húsanna. Þessi hér. Þetta verði bara gafslaug stígur alveg. Það er það lappar á milli. Já. Þetta verði heldur ekki allir stígandir byggðir strax, sko. Þannig að þetta verði tekið í einhverjum áfengum, sko. Já. Eitthvað fleiri, Róbert? Já. Nei, kannski ekki. Þú kemur þá bara aftur inn á eftir? Já, það er bara er að deyja hjá með batti hérna. Batteríð. Er ekki rafmagn í álfafelli? Álfakoppi?
Nei, það ekki rafmagn þar, það fótstigið. Nú allt. Þú voru að stíga hjólið, heyrðu, Baldvin Árnason hefur bauðið um orðið, Baldvin kemur svo vel. Já, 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 komið þið sæl. Komið þið sæl. Sæl. Ég hjó eftir og mér langa aðtökur til að hafi heilt rétt að þið hefðu verið að spá í hækkun til móts við aflöggjarnan að Hlíðarhaga. Verði ég misheyrðist mér eitthvað? Hérna? Nei. Eina hækkun, sko við erum að tala um, hérna, við erum að tala um, það sem við erum að tala um er það að hér er upphækkun eða þrenging. Það sem að stígurinn hér, þetta bara svona okay, til þess að tegja, við erum ekki að, þessi sem ekki búið að útfæra það í sjálfum sig hvort, en það getur mjög gjarnan upphækkun á þessum, yfir, á þessum stíg hérna yfir, alveg svo við gerum hér, til þess að reyna að standa niður í hraðanum. Þannig að við erum bara að tala um einhverja 20-30 cm, þeir eru ekki að tala um að hækka landið þannig að mínu marki. Nei, ok. Í götunni. Fleiri sem vilja að tjá sig eða koma með komment eða þeir sem þekkja mig vita að ég býð ekki lengi eftir því að fólk ef enginn gefur sig fram þá bara fundist litið sko en það er aldrei skjá svo vel aldrei það heyrist ekki í þeir eða þú ert að tala Nei, ég var að Beikja á þessum, öllu þessum græjum. Já, já, bara takk fyrir þetta og takk fyrir mjög greina góðar kynningar og fallegar myndir. Mér finnst þetta vera mjög vel unnið og það gaman að geta kynnt svona skemmtilegt og vel útlítandi deiliskipulag. Ég saknaði svolítið þessi ekki aðeins farið yfir þær græjun og áherslu sem við erum að leggja í þessu hverfi. Þannig að það spurning hvort annarkvöld Páll eða Þráin eða Páll getur ekki aðeins farið yfir þökin og tilgangin með þeim og grænar ofanvarslausnir og svona þessar hugmyndir sem að þarna eru uppi af því að það svona lögð mikil áherslu á að þetta sé grænt og umhverfisvænt allt saman og eins líka við hérna það mikil áherslu lögð á að þetta sé fallegt áferðafallegt og það sé ekki og það ástæði fyrir þessum halla til dæmis á þökunum það þess að minnka ásýndina frá ánni og þannig að þetta það er heilmikla pælingar í þessu en ég hefði gert að vilja heyra aðeins meira um þessi umhverfi sjónarmið og svo Róbert þarna þetta með göngustígana held ég það þurfi bara að skoða, það mjög gott af að marga göngustíga og ég ekki sammálega að þau kalla endilega á fleiri bílastæði þegar fólk á þetta ganga í okkar ágæta bæjarfélagi en akkur þessi einu sem þarfst að benda á svona að ég aðra við að ég geti verið pínlítið sammálegaðir þannig að það eitthvað sem að nefndi það bara að skoða betur Páll, ertu til ég að skoða þessi greinumál betur og fara yfir þau? Já, já, ég nefndi þetta kannski stuttlega áðan, sko, að við höfum lagt áherslu á það í þessu að hérna, að höfum talað um það að íbúðabyggðin að minnstakosti og jafnvel fleiri nýti sér þessa svokölluðu blágrænu ofanvarslausnir sem þýða í raun að veru það að við erum að reyna skila vatni hreinu út í náttúrun aftur og án þess að leggja klafa á segja, kerfi bæjarins. Við erum líka hugsað um það að staðsetning þessa hverfis að hún náttúrulega á það skilið og við hinn eigum það skilið að það sé sérstaklega hugað að lausnum sem eru svona sem menn telja umhverfisvænar. Ég talaði um áðan að þetta felst í því að kannski að það vatn sem að kemur af lóðum og þökum og jafnvel götum á þessu svæði sé tekið og það sé hreinsað á svona náttúrulegan hátt áður heldur að ég skilað aftur til í jarðveginn getum við sagt. Grænu þökin eru svona hluti af þessari hugsun þar sem að við erum að reyna að hæja á ofanvatni áður að fer inn í kerfið eða þangað sem við skilum því. Þökin eru blaut lengi og þá gufar vatnið upp og það minnkar sem sagt álagið á kerfið. Þetta finnst okkur vera
bara mjög mikilvægt einmitt á, á þessu svæði að við reynum að, að nýta okkur þau, þá tækni og þá þekkingu sem til er til þess að vera svona umhverfisvæn í hvað þetta varðar. Og eins og ég segi sko varmáin við erum náttúrulega að passa upp á varmána eins og hægt er. Þannig erum við náttúrulega líka að hérna við erum að hleypa fólki dálítið nálagt þarna og við þurfum að gæta þess að hérna við séum ekki við erum að varðveita landið við megum ekki ofnýta það. Þannig að hérna þannig að við erum ekki að tala þétta byggð við erum ekki að tala svona á nýslóðlandi þannig að þar erum við líka að svona fara þessa hógværu leið í uppbyggingu og gera þetta þannig og gera göngustígarnir til dæmis þeir eru líka hugsaðir til þess að hvetja til þess að menn gangi að stígurinn tengja þetta stígnum hérna með þrengingum og slíkt að tengja þetta stígnum hérna niður í skólan hérna sem getur leitt menn alveg niður í skóla þannig, og gera góða gönguleið hérna meðfram breiðumörkinni sem er gerir þetta sem sagt svona fýsilegt til þess að ganga og stuðla að lýðheilsu. Það eiginlega kannski svona það sem við höfum haft svona svolítið að leiðarljósi og hefur verið mikið rætt einmitt í tengslum við þetta skipulag af því að það er akkurat á þessum stað. Ég veit ekki hvort við getum, hvort ég geti svona útskýrt það eitthvað frekar, en þetta er mjög mikilvægt í þessu öllu. Og það má kannski segja það líka, við erum líka dáldið að horfa til þess að það gæti verið físilegt að hérna fá þarna starfsemi sem er svona, sem er, já hvað ég að segja, sem er hógvær í sínu umhverfi og sem er að gera eitthvað sem að bætir umhverfið en ekki öfugt. Við myndum mjög gjarnan vilja fá þarna gróðurhús, einhverja ræktun, bara mjög gjarnan og eitthvað slíkt. Þannig að þetta fengi svona yfir bara svolítið svona sjálfbær svona samfélags að þetta er það mikilvægur staður í bænum. Ég veit ekki hvað ég að segja meir í sjálfu sér það. Þetta er bara ágætið viðbútt, Páll. Vilt þú kommenta eitthvað þá til viðbúttar grænleika svæðisins? Þetta er nú ansi vel útskýrt hjá Páli. Eina sem ég geti sagt bara, þetta er líka ákveðin framlenging á þessu heilsustíga kerfi sem að er í hérna tengslu við heilsustofnun og umhverfi Garðyrkjuskólans, þetta er svona framlenging á því og hvetur bara til lengri og hérna skemmtilegri göngutúra. Já, akkurat. Einhverju fleiri sem vilja kommenta eða spyrja eða komum við þeir bætur að aðtöðasöndir. Var búið að koma fram hvenær myndin eru tilbúin í Vestlunarmiðstöðinni þá og vekkina, ég mann ekki komað á tímasettingin. Ég sagði, sko, það er gert ráð fyrir því, þetta er svona, getum við sagt, þetta er svona kynningafundur sem er haldin áður heldur en skipulas nefnd bæjarins, endanlega afgreiðir þetta deiliskipulag til auglýsingar og það er gert ráð fyrir því að skipulas nefndir fjallum þetta mál núna í byrjun mars og síðan 16. mars munu þá bæjarstjórn staðfesta niðurstöðu skipulagsnefndar ef allt fer eins og á að fara og þá verður skipulagsnefnd samþykkt til auglýsingar 16. mars og þannig að það er í kjölfarið á því mun þá uppdrátturinn verða settur inn í Sunnumörk og kynningin þá. Ok, bara heiði og vindi hvernig það var, ég bort að koma fram á það. Eitthvað meira sem þið viljið spurja, koma framfæri. Það er engin sem að kveði þessu hljóðs. Þið viljið ekki bæta við neinn í lokin, þráin eða Páll? Nei, bara stoltur að þessu að hafa fengið tækifæri til þess að gera þetta. Þetta er flott skipulag. Já, bara stoltur að þessu. Þráin. Nei, bara takk fyrir gott og skemmtilegt samstarf og við, hérna, þetta er bara mikilvægt skemmtilegt verkefni. Þá bara þakka ég ykkur tveimur fyrir ykkar framsögu og bæjarstjórunum og ykkur öllum fyrir að mæta og segi bara þessum fundi slitið. Takk fyrir. Takk fyrir.